Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Sayğılı cemaat, Yüce Rabbimiz bu cuma kününi epimiz içün hayırlı mübarek eylesin inşallah. Yapqan ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin inşallah. Bugünki vaazımıznıñ ve hutbemizniñ mevzusı, daa doğrusı vaazımıznıñ birinci qısmınıñ mevzusı İsra ve Mirac mücizesi, çünki Mirac gecesine yaqınlaştıq. Vaaznıñ ekinci qısmı ve hutbeniñ de mevzusı Tedbir müminden, taqdir Allahtan degen bir mevzudır inşallah, onıñ aqqında da bir qaç söz aytarmız. Eñ evelâ, İsra ve Mirac mücizesi, bizim dinimizde Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemnen olıp keçken eñ büyük mücizelerden birisidir. Martnıñ 21-sini 22-sine bağlağan gecede bu yıl Mirac gecesi bu künge tüşmekte. İsra ve Mirac sözleriniñ manası, İsra bu gece yolculığı demek, yani gece yol almaq, Mirac ise yükselmek manasındadır. Ve bunı ne manada biz qullanamız? Dinimizde Peyğamberimizniñ mücizesini añlatmaq içün. Qısqacası ya Mirac dep aytıla, ya da İsra ve Mirac dep aytıla. İsra, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir gecede Mescidül Haramdan, öz evinden, yani Mekke şeerinden öz evinden Mescidül Aqsağa, Beytül Maqdiske, yani Yerusalim, Qudüs şeerine alıp barılması, buna İsra dep aytıla. Mirac ise o Mescidül Aqsadan Peyğamberimizniñ köklerge yükselmesi ve Allahnen laqırdı etmesi, laf etmesine biz Mirac deymiz. Bu pek büyük bir mücizedir, elbet, aytqanımız kibi, ve bundan evel iç bir peyğamberge böyle mücize berilmegen edi. Ve bizim dinimizge, alimlerimizge köre biz işanamız ki, inanamız ki, bu İsra ve Mirac mücizesi peyğamberimizniñ em ruhunen, em bedeninen olıp keçken bir mücizedir. Yani ancaq peyğamberniñ ruhu degil de, bedeninen beraber o, yani normal bir insan olaraq bütün bu mücizelerden keçkendir. İsra ve Mirac adisesi, mücizesi, Recep ayınıñ 27-sinde olıp keçti. Bu, risaletniñ ya da bisetniñ, peyğamberlikniñ on üçünci yılı edi. Yani hicretten bir yalım, bir yarım, bir buçuq yıl evel olıp keçti. Ve o, pek ağır bir künler edi musulmanlar içün, İslâm dini içün ve şahsen Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem içün pek ağır bir künler edi. Çünki o künlerde musulmanlar daa zayıf ediler, olar Mekkede yaşay ediler, bir yarım yıldan soñra köçecek ediler, icret etecek ediler Medine topraqlarına. Ve müşrikler de az olğan musulmanlarğa, sayısı arta edi, amma daa az edi, alları da böyle küçlü degil edi, ona köre de müşrikler, putperestler musulmanlarnı eze ediler, olarğa zulum ete ediler. Bundan evel boykot ilân etilgen edi, iç bir alış-veriş yapılmay edi, aşayt satılmay edi, berilmey edi ve saire, böyle yani sanki bir gettoda dayın musulmanlar yaşay edi ayrı bir yerde. Bundan da ğayrı, bundan evel, yani Miracdan evel Huzun yılı ya da Keder yılı degen bir yıl keçti, çünki bu yılda Peyğamberimiz içün pek böyle ağır olğan eki adise olıp keçti. Birincisi, birinci musulman olğan insan, bu apayı Hazreti Haticeniñ vefat etmesi oldı. Bu Peyğamberimizge pek ağır keldi. Ekincisi de, onıñ emcesi, oña qol tutqan, onı öz qorantasına alğan, yani qartbabası Abdulmuttalip vefat etkenden soñ qorantasına alğan edi onıñ emcesi Ebu Talip. İşte Ebu Talip bütün bu yıllar içinde Peyğamberimizni qollağan edi, qorçalağan edi ve bu yılı kene de vefat etken edi. İşte, bu da Peyğamberimizge ağır keldi, amma onıñ vefat etmesinden de ğayrı, yani Peyğamberimiz özü ayta edi, yani insanlardan eñ çoq maña emcem Ebu Talip yardım etken edi, degen edi. Atta Peyğamberimiz musulman olğandan soñ onı qorçalay edi, amma Peyğamberimizge onıñ vefatından ziyade onıñ imansız vefat etmesi onı pek kederlete edi, çünki onıñ emcesi musulman olmadan vefat etti, biz bilgenimiz kibi. Aynı bu onuncı yıl dep aytamız, keder yılı. Kelecek yılda Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahnıñ dinini insanlarğa yetkizmek içün Mekkege kelgen qabilelerniñ yanına bara edi, dinni añlata edi, etraftaki yerlerge bara edi. Ve. Peyğamberlikniñ on birinci yılında Taif degen qasaba şeerine yol aldı ve anda on kün devamında insanlarnı haq dinge, İslâm dinine çağırğan edi. Ve bir kimse oña qulaq asmağan edi. Peyğamberimiz kündüzleri yürip, evlerniñ qapılarını qaqıp, dinni añlatmağa tırışa edi. Geceleri onı bir kimse evine almağanı içün tışta qala edi, buzlay edi. Kündüzleri de sıcaq ola edi. Bilesiñiz, o yerlerde, yani böyle sahralarda kündüzleri pek sıcaq, geceleri pek suvuq ola. Ve Peyğamberimiz buña qatlana edi, amma bir insan onı Qabul etmediler İslâm dinini, yani qabul etmediler Peyğamberimizni. Eñ soñunda böyle yaş-yaş balalarğa, gençlerge Peyğamberimizni taşlarnen taşlattırdılar ve Peyğamberimiz qan-revan içinde bir bağçağa kirdi, anda bir bir insan iman etti, yani bir qul olğan bir insan iman etti ve Peyğamberimiz bunıñ nafile olmağanını añlağan edi. İşte, mına bütün bular bir arağa kelgende, yani Musulmanlar üstüne sıqıntı üstüne sıqıntı kele edi. Peyğamberimizge de bu sıqıntı kelip tura edi üstünden ve Yüce Rabbimiz em musulmanlarnı, em Peyğamberimizni teselli etmek içün ve mukâfatlandırmaq içün, olarnıñ küçüne küç qoşmaq içün Peyğamberimizge Mirac, İsra ve Mirac mücizesini bağışladı. İç bir peyğamber bundan evel, elbette, böyle mukâfatqa nail olmağan edi. İşte, Peyğamberimizniñ başqa peyğamberlerden ayırılğan bir taraftan, taraflarından birisi de budır, elbet. İşte, bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde buyurıla, İsra suresinde birinci ayet-i kerimesinden başlap Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aqsallezî baraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ. Yüce Rabbimiz er bir noqsanlıqtan uzaqtır ve O, Öz qulunı, yani Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir gecesi Meşid-i Haramdan, yani Mekkeniñ Haramından, Meşid-il Aqsağa, yani Qudus şeeriniñ Haramına alıp bardı. Ve Qudus şeeriniñ etrafını, o Haram bölgesini de bereketlendirdi, mubarek etti. Ne içün bunı yaptı? Bizim ayetlerimizden, mücizelerimizden, köstergen işaretlerimizden bazılarını körsün dep, dey. Yani Allahu Teala Peyğamberimizge bazı mücizelerini, ayetlerini köstermek içün böyle seyaat yaptırdı oña. İnnehu huves-semi'ul basir, İç şübesiz, Allahu Teala er şeyni eşitken ve er şeyni körgen Rabbimizdir. İşte, hadislerde keçkeni kibi, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanına meleklerniñ büyügi Cebrail aleyhisselam keldi. Onıñ yanında Buraq adında minilgen bir ayvan bar edi. O, at ve qatır arasında böyle yükseklikte edi, yani attan alçaqçaraq, qatırdan yüksekçerek boyu, bem-beyaz tüste, cennetten kelgen bir ayvan ve o, Bir insan nazar taşlağanı qadar bir adımnen o qadar mesafeni ala eken. Yani közümiz körgeni dayın ufuqqa qadar o at bir adımınen o qadar yerni keçe eken. Yani pek tez böyle yürgen bir varlıq. İşte, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Buraq üstüne minip yolğa çıqtılar ve Qudus şeerine, yani Yerusalim şeerine yetmeden Musa maqamı denilgen bir yerde toqtadılar. Anda Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Cebrail aleyhisselâmnen beraber eki rekât namaz qıldılar. Ondan soñra Meşid-ül Aqsağa bardılar. Ve Meşid-ül Aqsada Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, diger peyğamberlernen körüşti. Yani ondan evel olıp keçken bütün peyğamberlernen körüşti ve olarğa imamlıq, imamlıq etip eki rekât namaz qıldırdı. Yani imam oldı bütün peyğamberler içün. İşte bu, elbet, bir simvolik bir olıp keçken şeydir. Ne içün? Çünki Peyğamberimizniñ eñ büyük ve Hatemül-Enbiya, nebilerniñ, peyğamberlerniñ soñkisi olğanı bundan da daa bir kere tasdiq etilgen oldı. İşte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge, hadislerde keçkeni kibi, eki qap ketirildi, eki savut ketirildi. Birisinde şarap bar edi, birisinde süt bar edi. Ve buyurıldı, İstegeniñni al, dep buyurıldı Peyğamberimizge. Ve Peyğamberimiz sütnen olğan qapnı, savutnı sayladı. Ve Cebrail aleyhisselâm oña bu sözlerni ayttı, Sen fıtratnı sayladıñ, yani insannıñ tabiatına uyğun bir şeyni sayladıñ, dedi. Yani şarap demek ki insannıñ tabiatına uyğun bir şey degildir. Şarapnı alsa ediñ, senden soñra ümmetiñ yolundan şaşar edi, dedi Cebrail aleyhisselâm. Sütni saylap, fıtratqa yöneldiñ. ümmetiñ de fıtratqa yöneldi, yani tabiiy olğan bir şeyge yöneldi, şarap da sizge haram etildi, dep buyurğan edi. Mirac aqqında da Quran-ı Kerimde ve hadislerde buyurılmaqta, yani Peyğamberimizniñ köklerge köterilmesi meselesi. Meselâ, Necm suresinde buyurıla, Necm suresiniñ başında, ondan soñra hadislerde keçmekte. Ve bütün bularda añlatılğanına köre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem birer-birer bütün köklerge, yani peş-peşe er bir kökke çıqqan edi ve anda er bir kökte peyğamberlernen körüşti. Birinci kökte Adem aleyhisselâmnen, ekinci kökte Yahya ve İsa aleyhisselâmlarnen, üçünci kökte Yusuf aleyhisselâmnen, dörtünci kökte İdris aleyhisselâmnen, beşinci kökte Harun, altıncı kökte Musa aleyhisselâm ve yedinci kökte İbrahim aleyhisselâmnen körüşti ve episi de onı körgende oña hoş keldiñ, bizim qardaşımız, dep oña onı tebrik etken ediler Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemni. Daa soñra Peyğamberimiz Cebrail aleyhisselâmnen Beytül-Mamurnı ziyaret ettiler. Beytül-Mamur, bu yer üstünde Kâbe dayın bir yer, amma köklerde olğan bir yer. Ve o yerge er daim, yani er bir kün, yani hadislerde keçkeni kibi, 70 biñ dane melek kirip, Tavaf eteler, Allahu Taalânı zikir eteler ve daa soñra andan çıqalar ve başqa qaytmaylar. Ve er kün 70 biñ melek anda kirip kete. Demek ki, böyle yerge Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem köterildi. Ve daa soñra Necm suresinde buyurılğanı kibi, Sidretül Muntaha degen bir yerge bardılar. Öyle büyük bir terek ki, ya da terekke oşağan bir varlıq ki Yüce Rabbimiz yarattı, onıñ tamırı altıncı kökte, Kevdesi, pıtaqları, yapraqları yedinci kökte ve onıñ kölgesi bütün köklerni ve cennetni kölgeley, dep buyurıla hadis-i şeriflerde. İşte, ondan sonrasına Cebrail aleyhisselâm ketemedi, menim başqa ondan soñra ketmem mümkün degildir, ketsem yanarım, yani yoq olurım, degen manada. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem özü daa da yüksek yerlerge köterildi Ve anda Yüce Rabbimiznen körüşti. Anda oña ğayıp olğan şeyler kösterildi, Cennet kösterildi, Ceennem kösterildi, Yüce Rabbimiznen laf etti ve, işte, yapqan yahşı areketlerniñ nasıl mukâfatı olacağı, yaramay areketlerniñ, günahlarnıñ nasıl cezası olacağı kösterildi, elbet. Ve anda üç ediye berildi, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge ve bütün müminlerge. Bular episi hadislerde keçmekte. Abdullah ibn Mesud, Allah ondan razı olsun, rivayet etkenine köre, Müslimde keçken bir hadis-i şerifte böyle buyura, U'tiye Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem selâsen. Yani bu gece Peyğamberimiz, Allahnıñ Resulü üç şeyni aldı. Yani üç şey oña berildi. U'tiye s-salavat al-hams, beş vaqıt namaz Peyğamberimizge ve musulmanlarğa emir etildi. Ve u'tiye havatime suretil-Baqara, ve Baqara suresiniñ soñ qısımı, yani soñ eki ayeti, Amener-Rasulü dep bilgenimiz ayet-i kerimeler berildi. Ve gufira limen lem yüşrik billah min ummetihi şey'en el-muqhimat, ve kim de büyük günahlar tışında İşte, günahlardan ne qadar yapqan olsa da, şirkten ğayrı bütün günahları bağışlanacağı müjdesi berildi, dep buyurıla hadis-i şerifte. Demek ki, üç şey berildi Peyğamberimizge ve ümmetine büyük bir müjde. Birincisi, bu beş vaqıt namaz qılınması. Ekincisi, bu Amener-Rasulü degen Baqara suresiniñ soñ eki ayeti. Ve üçüncisi, kim Allahqa şirk qoşmasa, Onıñ bütün günahları bağışlanacağı müjdesi. Ve elbette mında daa bir husus bar, o başqa hadislerden çıqa, eger bir de bir insan bir başqa insannıñ aqqına kirse, qul aqqına kirse, bular da ebet o qul bağışlanmağance bağışlanmaz. Bu başqa hadislerden çıqqan bir husustır elbet, onı da biz bilmek kerekmiz. Amma Yüce Rabbimiz Alla aqqı olğan er bir aqqından vazgeçmesi mümkün, bağışlaması mümkün, şirkten ğayrı, dep buyuramız. Mında rivayette buyurıla ki, işte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge eñ evelâ 50 vaqıt namaz qılmaq emir etildi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Qaytqanda Musa aleyhisselâmnen körüşti. Musa aleyhisselâm ondan ne olıp keçkenini sorağandan soñ, Peyğamberimiz dedi, Mına 50 vaqıt namaz qılmaq bizge farz etildi, menim ümmetime. Ve Musa aleyhisselâm dedi, Bu ağır kelecek seniñ ümmetiñ içün, azlaştır, dep. Peyğamberimiz dedi, işte, sondan soñ qaytıp bardı, daa da Yüce Rabbimizden rica etti ve Yüce Rabbimiz. Qısqarttı, yani namazlarnıñ sayısını. Bir qaç kere böyle vaqia olıp keçti, atta beş vaqıt namazğace tüşti. Yüce Rabbimiz beş vaqıt namaz qılsa, 50 vaqıt namaznıñ savabını berecem degen edi Yüce Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge. Ve Peyğamberimiz qaytqanda, Musa aleyhisselâm ayttı, bu da ağır kelecek ümmetni azlaştır. Amma Peyğamberimiz dedi, men bundan soñra utandım qaytmağa endi Allahu Tealâğa, çünki beş vaqıt namaz içün 50 vaqıt namaznıñ savabı berilecek. İşte, oña köre de hadislerde biz köremiz, bir insan yahşı bir areket yapqanda, şu cümleden namaznı yapqanda, onıñ savabı on qat berile dep keçe bütün hadislerde. İşte, bundan soñ Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz evine, odasına qayttı. Qaytqanda onıñ yatqan yeri daa cıllı edi. Bu bütün Mirac ve İsra ve Mirac adisesi yatsı namazından soñ saba namazğa qadar bir geceniñ bir qısmında ayet-i kerimede buyurılğanı kibi olıp keçti. Bunı eşitken Peyğamberimiz elbette bunı er keske ilân etti, yani böyle-böyle şey olğanı aqqında. Bunı eşitken müşrikler sevinip başladılar, ana, mına, demek ki, Muhammed endi büs-bütün çıldırdı, olmaycaq şeyler ayta, böyle-böyle olğan eken. Ve başladılar er keske aytmağa, baqıñız, siziñ peyğamberiñiz neler ayta. Yani, saçma-sapan şeyler ayta dep. Amma, elbette ki, imanı qaviy olğan musulmanlar iç de şübelenmediler, peyğamberimizniñ sözüni barıp, peyğamberimizden diñlep, onıñ aytqanını doğrulağan ediler. Bazı musulmanlarnıñ yañı dinge kirgen, imanları daa zayıfçaraq pekinmegen musulmanlarnıñ şübeleri doğdı elbet, amma Ebu Bekir kibi musulmanlarnıñ, sahabilerniñ tavırı elbette bu meselege noqta qoydı. Bu vaqıtta da Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir Sıddıq laqabını aldı. Es-Sıddıq, yani doğrulağan manasındadır. Çünki oña müşrikler kelgende, eşittiñmi, mına, seniñ peyğamberiñ, dostuñ Muhammed böyle-böyle şeyler ayta, degenden soñ, Ebu Bekir azretleri aytqan edi, eger bu adiseni Peyğamberimiz Resulullah salâllahu aleyhi ve sellem añlatqan ise, şeksiz, subesiz, şübesiz, mıtlaq bu doğrudır, dedi. Ve o birinci böyle aytqan bir insan olğanı içün, Peyğamberden ne kelse epsine iman etem degende, degeni içün oña Sıddıq lağabı bundan soñra qoyuldı. Ve böylece biz bilemiz, Hazreti Ebu Bekir Sıddıq. Bundan çoq vaqıt keçmeden Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ İsra ve Mirac mücizesini yaşağanı aqqında deliller de, elbet, peyda oldı. Ne içün? Çünki, birinciden, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem yolda ketkende, yoldaki kervanlarnı kördi, onıñ aqqında haber berdi ve eki, üç, dört kün içinde o kervanlar kerçekten de Mekkege keldi. Yani yolda Peyğamberimiz olarnı kördi ve böylece doğrulanğan oldı bunıñ sözü. Bundan soñra da şübelengen müşrikler dediler ki, aysa sen anda Beytül-Maqdiste, Meşidül-Aqsada, Qudus şeerinde, Yerusalimde olğan olsañ, aysa anda o mabetniñ, yani o, işte, namaz qılınacaq ya da, işte, ibadet etilecek yerniñ qaç tane qapusı, qaç tane penceresi bar, ayt, degen ediler. Ve Peyğamberimiz Allahnıñ yardımınen, Allah sanki onıñ, Peyğamberimiz körgeni dayın köz ögüne ketirdi Peyğamberimizge. Ve Peyğamberimiz onı sayıp ayttı olarğa aman. Ve bütün müşrikler şaştılar, elbet. Amma kene de inanmağan soyları inanmağanlar, inanğan soyları inandılar, çünki iman arasında bir perde bardır ki, o da köz ögünde Peyğamberimiz, Yüce Rabbimiz onı almasa, insan iman etmey eken. Yani bu Allahnıñ qolunda bir şey, elbet. İşte, müşrikler de, Vallahi, sen doğru aytasıñ, amma çoqusı iman etmege, etmege, etmegenler, bunı aytqanına baqmadan. Ve soñ husus olaraq aytmaq kerek ki, elbet, biz bu adiseden de köremiz, musulmanlar içün üç tane muqaddes, mubarek bir mekân bar. Hadislerde de bular keçe, bu yerlerde yapqan namazlar, ibadetler, episi daa ziyade savap ketirmekte. Olarnıñ birincisi, yani bu bölgelerge, muqaddes bölgelerge haram bölgeleri dep aytıla dinimizde. Birincisi, Meşidül Haram, yani Mekke ve onıñ etrafı olğan bölge, anda Kâbe, Yani Allahnıñ evi olğan, eñ esas biz qıblamız olğan Kâbe-i Şerife yerleşmekte. Ekinci yeri Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ camisi, yani Meşid-i Nebi ya da Meşid-i Nebevi, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem qurğan camisi, o bölge de haram bölgesi. Ve üçüncisi de musulmanlarda muqaddes, mubarek olğan bir topraq, bu İyerusalim şeerinde Qudus şeerinde yerleşken Haram bölgesi ve anda yerleşken eki dane cami, birisi Meşidül Aqsa, ekincisi onıñ yanında, işte, onıñ. Haram bölgesinde yerleşken Qubbatus-Sahra daa soñra Hazreti Ümer vaqtında qurulğan bir camidir, elbet. Bular episi muqaddes mekânlar, biz olarnı bilmek, hatırlamaq kerekmiz. Hususan, işte, Yerusalimniñ, Qudus şeeriniñ alını bilemiz ve anda musulmanlarnıñ nasıl sıqıntıda olğanını da bilemiz. Oña köre de iç bir vaqıt onı aqıldan çıqarmamaq, hatırlamaq kerekmiz. Ve zulumğa oğrağan er bir musulman içün qolundan kelgenimizni yapmaq kerekmiz. Esası da, meselâ, dua etmek er bir musulmannıñ qolundan kele. Ve elbette, Mirac gecesini, bu mubarek geceni bir fırsat bilip, hatırlap ki, özümiz aytamız, er, er bir-birimizge hatırlatamız, bu geceni eñ güzel şekilde keçirmege Yüce Rabbimiz bizge nasip eylesin. Kündüzleri oraza, kündüz ve gecesinde hayır-hasanat, dua etmek, Quran oqumaq, namaz qılmaq kibi ibadetlerni Yüce Rabbimiz bizge nasip eylesin. Unutmayıq ki, dualarımız qabul olması mümkün. Er bir insan, er bir insannıñ duasını Yüce Rabbimiz qabul etmesi mümkün. Oña köre de biz dua eteyik ki, musulmanlarnıñ alı daa da güzel olsun, inşallah.